tardes y bienvenidos a The Supreme Wisdom. He estado varios días pensando si subir este vídeo o no, pero como estoy bastante seguro de todo lo que subo al canal, y más aún si son grabaciones mías, he decidido subir el vídeo. En este vídeo os voy a enseñar una grabación que realicé el jueves pasado sobre las 3:40 de la mañana, ¿vale? Aquel jueves estaba trabajando de noche, haciendo teletrabajo, cuando de repente empecé a escuchar como un zumbido que venía de la calle y abrí la ventana y efectivamente comprobé que pues sí que había un ruido extraño y comencé a grabar. En total hice 2 grabaciones y tengo aproximadamente unos 3 minutos y medio de vídeo. La verdad que, como os digo, he estado varios días pensando si subir el vídeo o no, porque va a haber mucha gente que va a tener muy claro lo que es, y yo no lo tengo nada claro, sinceramente. Estoy convencido de que va a haber mucha gente que va a decir que es un avión normal, pero aquello no era un avión, al menos un avión corriente, ¿no? Lo estuve escuchando aproximadamente durante 3 minutos y medio, cuando yo días posteriores estaba haciendo la prueba, y con aviones normales los escucho durante 45 segundos, un minuto, y ya os digo que esta grabación o estas 2 grabaciones son de 3 minutos y medio entre las dos, ¿no? Entonces os voy a enseñar la grabación principal, que es la que mejor se escucha, y que cada uno pues saque sus conclusiones, ¿no? Como información adicional os diré que cuando estaba escuchando aquel ruido ya con la ventana abierta, me dio la sensación de que había una especie de magnetismo en el ambiente, algo realmente extraño, una especie de eco metálico, algo difícil de explicar, la verdad. Entonces, bueno, nada más, os voy a dejar con este vídeo y, como he dicho, que cada uno saque sus propias conclusiones. Muchísimas gracias y un saludo. Hasta la próxima.